Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeluku maneh lek. Jumpa lagi dengan channel Topo Kalong Traktor. Proses ngelarik dengan media lahan naik turun. Daerah Tegalan. Untuk tanaman jagung. Dengan panjang larian atau gulutan 100 meter kurang lebih. Dan masih menggunakan trik yang sama, daun dan bambu atau pring. Tanah gembur sekali. Dalamkan dulu, lanjut gas. Ini menurun kawan. Lahannya sedikit menurun, rada ereng-erengan. Masih setia menggunakan Kubota Quick Boxer G1000. Enak tanahnya, gembur. Tidak seperti sawah. Kalau Tegalan tanahnya memang begini. Tanah bledu, campur pasir, gunung gelut.
lanjut proses pendalaman larian toparit. Mulai menurun. Oke, sekian video dari Topo Kolong Traktor. Untuk kelanjutannya simak di channel Topo Kolong Traktor, kawan. Karena di situ banyak video-video mengulas tentang gulutan, ngerancai, nyawa. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe dulu, karena subscribe itu gratis. Semoga kalian senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Oke. Assalamualaikum maneh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.